Сглаживание средней И. Не. Ал Dreamboat. Не туман ушан, Dreamboat ушан. Да че алари. Папа эспрессида, то максимально ласт. Ага. Текстуре. Текстур максимум ласт, да, да. Ну шендуха подсигаться ласт, блядь. Может, что там это есть. Игрикая есть. Короче, дальность ультра, листва очень низкая, эффект ультра, текстур ультра, тень низкая очень, постобработка ультра, сглаживание. Сглаживание среднее. Постобработка ультра яхи. Хал сухо водышан, короче, хал ехкан, это пацан, некот, дика баргон, отчетливо. А Тень очень низкая, эффекты. Эффекты ультра, блядь, ультра легну ее. Есть эффекты, ну ноль, а вот. эффекты мотив своим. ал издалека не индиан автомат هم حيفتش عن صغ كمبنساتور يواتشن سأسولي автомат يفتش بعد эффекты ультра хлатш гамма листва ездит ми очень низко. Дальность видения ультра. Да. بقول وجاز. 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 هروس تعمل حاجة تلاتة فيديو كارت. Хамдулилlah потянется, нормально. Отвод моя есть. Нормально, чай полный. Без видео как. Как это да, Ama da platform hayır havaya şey компьютер diye. Система геш. Рустам шарманку запустил? Естественно. А что у меня оповещение не пришло? Вот пришло. Я не знаю. Войнарский стрим, война PUBG. PUBG. Вот меня интересует один очень важный вопрос. Так. Как топ игрока в этой команде, в этой суете, в этой листве, скажем так. Так. Почему мой ник вообще не виден у тебя там? Где? На превьюшке. У тебя он прям на топовом месте. Он у меня ниже пояса мой ник поставил, бля, а те раки, которые в жизни не играют, их вверх поставил. Их видно. И что? Это какая разница? Вверх, вниз. У тебя самое топовое место. Ниже пояса доставил, это тоже топовое. Ну, на твой ник ушло почти 15 минут обработки. А серьезно, а? Аля. Аля, фоновое освещение, я лица. Проблемно, хорошо, я не помню почему. Там что-то проблемно было, или настроение. Короче, Бекхан, там это все платно. Если доплатишь, короче, вверх можно поднять. Позиции можно поднять наверх. Все платно. Ты вообще-то еврей, мне каждый пенни свой донат был. Кто бы говорил? Я тебе вчера задонатил, блядь, целых 50 тысяч рублей, чтобы ты его погасил, а ты даже не погасил его. Старик, своих игроков за деньги гасить. А нахрена я тогда скинул деньги, вот скажи мне. Ну ты повелся в АДВ, да? Типа я лох, да? Нет, почему? Тут просто повелся. Ты сказал, ара. У нас гости. У нас гости. Я опять альфа-самец прыгнул. А вот Ерваху, гости ведут. Беги, Форест. Посмотри. Беги, да. Бля, пока бомбы. Это ты не узнаешь, пока заварушка не начнется. Ну, да не знаю. Шлем, боец. А я тут пылесосишь, блядь. Мою хату латаете, блядь. Сейчас в соседний зайдем там.
Да. Заберем. Вверх. تنو كلاش عبيله تنو بلاتي ملعم عبيله هذا بلا كوكتيل موتو تلقى تتوجي شو عدلوا جبنا بلا وصلش هذا اللي عشت أخذ سосед ночь. Моцик стоит, моцик. Бля, пока бомбу. Ага. Тихо, тихо. Кто на улице бегает? На улице я. А что хоть сосед научил? Там люди. Ну, Хоп-бабы. Не дадут, да, зайти? Садятся. Подуш, бах. Я знаю, что делать. Одолел таджикш, одолел. Не забывайте на преимущество, что нас 3 человека. Вот, я ж Давай, операция, черный тур. Саз. Второй бронь. Был второй. Давай, вверх, лука. Сабли. Высос, хаятся. Вот это будет. Вот, видишь. Двухстволки еще, есть сега. Тихо, аркусал. Уз еще. Кто, откуда? Наверху, на крыше. А я сик, ащи, бля, один вышел. Ай, мышь быстрый ебанутый, садил, нас ебучий. Давай, добить тела. Хорош, красавчик. Нашел. А там где? Сигар, баргу, дуй. Куда? Нормально. Кто без бана лежит? Все. Аккуратно, залутаться, да, лаудуй, да. Бэкхам сразу томби его надо. Не переживай. Я блин жилет, да. Аптечки, чуги. Аптечку ставь. А зло говорили. О, ликуба. Есть боль кису, есть. Айс махайся. Все. Бит сейчас что, да. Девятки жди, Патроныч. Вон модович. Истас. Барку. Да лет томби очень, Сабли, рачок. Слился, сиди. Блядь, долбаный мышь борты, бля. Я нажимаю гранату, сам по себе он выкинул, блядь. Да, хоть хатик, Рэмбосон, чему водор. Ворыш, как, что ты хотел против них сделать? Сейчас пойдем. Патронов нет, ну ладно. Бронжеры, Тивару, Сперу. Хотя бы. Где ты наш пирон? Второй день. حيك ثلث هذا اسمه حيك ثلث فهميه هو ذاتي Подивись. А что в соседний дом? Расшинем. Бахчку. Дауд. Сейчас, подожди.
Твой. Ух, что. Может, отвлекает меня. Вроде бы согласен очень. Я точно не знаю. Может, засел где-то. Там залутались. Стоят там это, вот, стоят. Вроде пузо. Allah şun. Ну ладно. Вот. Ладно. Нет, ты что подальше. О, первый броник жить можно. Второй был лучше. Öyle. Evet, evet. O çıkanır mı çoğar? Bakarız. 402. Второй броник меча. Я. А, спеть мяться, зихай. Ехать два дома, а что? Двухэтажки. Бля, ну что он все. Вы справа, долго. Выехать что хочешь? Долго, забахать, довольно. А может есть кто-то? Оля. Ох, çıkartırız da. Вот так там, да? Ага, со школы. Со школы. Ну, понятное дело, что там по-любому это будет. Куда? Сейчас, сажа. Тебе халдах мы дизелись. Ну чай есть, да? Со стороны школы есть, блядь. Вицель, то это город, что? Машина. Пока отвлекся, школь готов. А, нет, не отвлекся. В окне, в крайнем окне сейчас. Успею. Сюда, хорошо. Попал. Попал?
Красавчик. Я прикрываю, а он солнце. А окно уехал, лес. Да, в окне он еще видит меня. Косит, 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 косит. Оп, оп, оп. Заходи. Вот мразь, а. Успел. Ну да, да. Заговорили. Жало ворон, походу. Зону, да что, зону, все равно выйти. Хоть там. Ладно. Вау, Голя. Единственное, по прямой, может, не выйдет, а где-то обойтись. Ко мне выйдет. Ровно ко мне выйдет, да. Ну, да. Я говорю, справа выйдет. Чего? Хорош. Красавчик. Мистер Исмаил вырубает то. Зон geldi ya. Ну, 40 секунд зон даю. Подхилиться дела. Когда ты нет вниз? Дикий мугером надо. Это целя. А добрый цель. Тогда ОСС. Радиации. Нежданчик, вот он. Чала уродец на меня, который выскочил. Один ты меня заметил. Заметил. Второй не знал, мы сами два. Контекст. Где он высадит, ближний был. Вот. Ага, мапа. Да.
ده أول عشان أرخص. معوقون. أيوة هنفكر يبوظونا. Hoppas, estou na cidade. ديكي كويس. النصر ده بايت يا وجاي. لا لا. Estou de... Estou de... 96. O de... Não, 93, لا. Non so quello di Paolo mio. مخبوص. خذها. Смысл легче. Просто тихо обойти. О, это слеза. نسحبوا البونسي. هو والله. Oldu bravo. ما كنت شو قد شو موقع متعود. شو انت نضرب حي صباح خلاص جوه خلاص ما يقول الو السلام عليكم. برافو وعليكم السلام. ماذا مشروع؟ مشروع داو ني وهدي ليش ده ايش بالكاس خدها
زون صبر دي زون هنت راح وقت يجي ليش تدري بس شو تسوي Yüz böyle kimlerle böyle. Да, сейчас через секунду. دقيقة خوك. Прикинь. حبيتها شيء بالنسبة لي. Знаешь, что там учил? واو زون. خزي. بويا شقيك ديش. سلام. ها. Хорош, такой. Yavaş. كتير. Hadi. Güzel biraz sonra oldu ya. يلا شو راكش؟ Değişmedi ama ne var? Ana abi ki. يلا بعد اسمه جهز حياة حياته طيبوس ما قا اوشوي وشويتشا. حياته. شو حياته ما قا الموسيقى زاوية. الموسيقى زاوية. شو مركز واشي قدا ولا تقلب صرت قاعد تقدر شوية دوت. هاي بود دوت. يا مديك شو شنقول سوي قدا. يدي سنتوشتا ام زويد توشتا وجيني سني خنا بوشان زويد جيني لسنتش واسبه. تديك دامش متوقع مالدي. جاهم زيدو يشتوي جيدي.
حسن عندي غرش ان ايش طلعتي يا شو تماضي شو قال من ناحية الجهة مش قارق من ناحية ودياتي نشوف سهالته احمد زي ولا شي ترومات ايتقيو ولا ايتقيام بيو أوتوماتيك كاس ايوه اوتوماتيك حتى يا تقدر يا جماعه مش بس بخان главное تقدر كل Бека. ما يحتاج ولا цехан главное чтоб аехтырыш холостой убьёшь за самое главное эй сигнал масса ее затянет масса Да. Цик мас пейд място там ты главное сквозняк испугать я устал очень страшно, кино дави, что могила. Прямо حرفيا صوت حرفيا. пена حطويش أتخوف هنا مو هاد كويس نفرجني يلي كنا ما بطل هاي عود ما بطل والله فوجي ديك الناس في فن وقور какая غلط يا وصفات Бекан, 150 килограмм револила. ما بدي يسون سي قاب فولدر 150 عوض 70 килограмм عيون задавить газ. يا نيدو подход к этой теме сок بدي حكاچلار حكاч Мамон-то мешать будет. Мамон, не мамон. Оперативно, ложку в ложь, понял? Момент. А там видео, устроенный день, круто. Я честно, что ты его ожил. Все, мага, лучше. Это свадьба. А что вы нахуй узбекиш, бля? А ну Я не пост закон, бля, мага, я же финт البحاب. Отвечаю, бочь али. Да, сад лёг واضح. Yok mu da? Ve umuşki te nasıl ki ji khaysı böyle. Bet bu umuşki. чипс dayantırs da Şimdi böyle ну чё пылесос в фирме Hitachi Motors Бег, видишь? вот А, Навал, какой Hitachi. Тысячами пылесос, что он же обидит. Фуджиноны Навал. машина стоит Bana bir saat аж долго аул миет а мы чё меня убивали вы там Эй, да, смотри, да, качал. Собственность, ты что, зачем сюда? O zaman merak ediyorum. Tatar ölüzler var. Şimdi burada Бага, Кигр! Şimdi böyle. Хорош. حوموت ايش برد حضر حتى وجه شيء لا شبوري جاب تحمل ده ليك الوقت يا ريت. معبود صار واحد. حميون. Виски, она вот, блядь, ты так сказать, съел. Стоит, работает аммония раз. Ночью день, лежать, сука, наша, не? Бег,
А сразу он вахчан, а он просто тут кашна лежишан. Вау. إيه عدمو كربلاء أي شيء وربلاء قلت شيء إيشان جهز هي بوشان شقيه أتوجع بيه بيك إن شاء الله. هو تشك هو ها Санвара, можешь рей. Слева, справа зайдите. بس أورنج تعالوا وياس أورنج أورنج وشان بابا Справа. سازو هو بدون شيء أورنج Хула, дети. Бля, вот она просмандовка кусок. О, свободно, вот так же, А some skill me. Бля, хотя настолько, представляешь, насколько крысы жижи, бля, что настолько долго сидеть и шесть комнат бахнуть до последнего, бля. А, хоть год хоурцам, бахт, что я. كيلا ما حدش ما حدش نبوش سونجي حبيش بلا يلا صون А вот так, а фотографии, ла? Бег пицца. Что? سوق عنو يا خارمدي عدو ترم شيء لو تحت جوال جوس داش واش لا شوف الكوره حتى خاص او نقطه جواز اما حد جوك سوق نوت كريسه يا هلا عفوا ديس ازون برا اون ساعه ام تبيش اي وش سويدي يا حكي وتا اول ليله براتكاس اول كنت لي يا جان Бля, сука, дулари. Тут мода домашний альбом, да и прямом эфире ладья худак тут сюда малуй тунан малей туниш. أنا عم دعك هذا فوتوغرافي دعك جلسة أنت داين يعني يجي لي فوتوغرافي. استعمل أنظر أصلا تعمل نجمة كشيء عدو عبورات راس. أبي هذا بيش that's all سراج. أسوق يوغر. كيله سون ثانية فرد شو تتواجه على الميكروفون على شارج وجه مثل أطول سراج. ولا يرجع بسيخة يعني وان بوت. Нет. Пинг, пинг, а сколько 112, 110 секунд. Bakma maar on GTX 1050 Ti, 750 Ti. Он 4 гигабайта да, 2 мада. Ну, ох, как бы задан. Просто مثلا فيديو كارت. اتوصل عمود. اوبتيموس اتوصل. اوه لحد الجاي عم دار واتش وصل. بهانا بيت موتر. فول ال جي порнуха يا مان حول سكريتنس. Это свадьба. Full HD, да? أنت ده مشتغل ناخذ أوزع. Самчик, хана тебе. Ложи это, с капюшоне ложи. Она не видя, она играет. Живой. Мачете видел. Это самое главное. Просто там соседи ком золото отпила. Я не лутал. Все, давай. Ага. Ты увидел, что ничего нету, да?
оружие. Какой-то не утащит, бля. Да, конденсация. Да ты его... Эх ты, блядь. Оружие, где оружие, бля? Я хрен. Бля, я два, я говорю. Ободай. Есть кто? Да, есть. Кто бегает? Я. عديه دقة عديه دقة ما في نص يا هو Лох. يا هو كيف Да, это скилл не дотягивает для таких, блядь, вещей, блядь. Ты чё, блядь? ليش مشى ليش ему عمل السكيل اسمه نشوف. Лох тебе мог сюда. Лох Ларис. Знаешь? Вот его. Пошел он тогда. Чья рука? Лека. Шо? Попрыгунчик. Попрыгунчик. Ты пушку шьёт. Грати. О, чё? Ой, Организм, мычал звал. Да, им вот замещу. ты вытащишь. Чего тебе? Хорош. О. Кавил. Блядь, он мог играть, а? Он мог Ты тух, играть. блядь. Он мог играть, блядь. Добить его, добить! Эй, а потоцин! Хорош. Добить пила, Добить пила. добить бич, вали! Хорош. А я. А вот. Ты что? Ага, согласен. Бля. Сар халун ya şunu böyle. Noh Bekle, işte oğlum. şerdeki. Ya vaxt А asıl. я вообще как говоришь, Я выбрал. Abi блядь. Хотеть амага, амату я. Хотеть я. Я что за Камерун с ней попался? Я хотеть сам. Камеруник, да? Сегмовела туктiri. Ава, ну питта дихол, да, с камару чакту жмума. Суму тула тогда. Бек, ханугандыр, молога беке, ханугандыр, таган, молога Я в жопе мира, блядь, делать нехуй. أخذوا يا عملوا مرسيدس ملايها سكوزو 200 ديز ملايز يلا 210 ديز ملايز سكوزو ده أخذوا عيلة ولا أنت ملقبي ايه ملايها مرسيدس
210 кузов. Хотелось... Е. Во, бля. А тогда стоит, что халкуачку. Мала ходовой аюги. По трассе, маму, чё? Северный то условие. Ау, ну чё? Северный. Для разнообразия. Ау, ладно, да. А что мачта, да, он да, монет, да. Пенсии, там, да, крысу. Пенсии дата. Пенсии, ага, Опять гейдало, я. Материнский капитал дорог, зато Rolls-Royce Да, есть. да, сука, материнский капитал. ده مريض المليار يعني عنده مريض كابيتال دقة ميديا بعدين يا بيجي شيء ده بس بيجي هذا شو الله شيء كل روعة أصلا مثلي فين شيء ده تبقى Шалзе, малой, Рустам, 18 плюс есть. Материнский капитал звучит. Политики, бля, порнух, я как отсюда. Сагюэль, цава, Сагюэль, завидит прошу наш. Вор. Нет, с вами не по пути. في последнее время Ахмада توافق اشتاني вести было Слышь, бля, Вася. Бин кого-то да. Вернется. бля, خبر هياخد أحمدين. Нахуй без кафе. مرة يدا وعليكم السلام. وعليكم السلام. الحمد لله تقدر شو يا وراك ثاني بلا بلوزر تجوز لا أختي حكيني بلا قوي شوي يا واحد تعال مليون ما قاعد نقص هذا ايش عم يشوف شنو بلا حشي لا بلا شيء كويس لا اساس يدوب شوية بلا رستم يدي عزيز ير سبقة شنو انا ما تستنى انا يا شو غامولا ما شو داخل وجود سيجر سام دعوة خلص سوق بوستوك ما يا اوه عقول واحد ولا ناقم ولا بود بلا وش عندك حاجة على يخ سليك دروي ستاتيست сам делаю дороги, да? Все ладно сейчас просто, да. Согласен, говорят, ставка лучше. Да. تطاون معك مالا أجا أنت باقا وشي فزلنا معك الله ده يهي وين حالي فزلنا از أتلا شو هتحوى هتسوقيت وجوه
Turro. Что это, блядь? Хорош. Да, дик olur. Маскалап тұрсын студияға, ферц. Sonra azı avursun yine. Sonra euro bir Türkiye. O Türk takar euro bile. Да, вообще бога боже. Ha, bir ayı diyor. Allah hayır, not bir açmadı. Evet. Hızlı kazlarda ya. Teşekkürler. Kız baba ha. Türkiye kum var, bir hatta avur. Валейкум ассалам. Как будто код его симпатично называешь, нет что. Хай-то была понял, курица. 3 на 3 разделите, а да, что дрова. Ну что здесь? Согрел. Суатси, магал. 3 на 3. Согрел здесь, согрел. Матч. Сагуля. Ага, 100 межворотик, да. Шон نعيو Ты нас обрадовал, теперь разочаровал. Отсюда. Болики шаги. представляешь, что более планис. Сунес, отсюда. 아, 어머니. Вау. 원래 나도, 마셔. Его О, брату. Вилла представляешь. 3, اسمع لوجيو. Прицел 3 съемс. Давай. Давай, брат. Это твоя шашту. Геолографии. Ну чё вы? Ну 3 на 3. Дадол Курица, я говорю. Пошли, халдолфа, О, Бельгии лапша. Баги. Да, видим, никого. Да, ближний бой, чё вы? Я церковь буду, обед. Ага, там что. Да, с домов стреляется. Помнишь? А давайте дышать. Что это? А ты что там носишь? Ау. Hasta, diye Да, да, işte. вот. Şey uçantık ya. Патрон, там я саваш, и главное детишь. Уж патроны тут лежат. Аккуратно. Да. Сам да, И я тоже кого? А сколько тут надо? Главное ждать. Патрон. Какой-нибудь патрон. Да, нихуя здесь нет. блядь. Давай его. Şey uyuyacak. حد بحكي يا Да, ужас. X watch, tak? Ну ты Руставели.
Колоры, долго школы ведь. Митя, На раз, два, три, а там душ говоришь. ama dolsa hadi. Лишний алкоголь что-то. А я. Salam. Алейкум ассалам. Hamdin. Alhamdulillah, şu orası. Ne olur Boga? Я ачу нукса та этна такше. Ayo, встреча Ландра. Встреча выписи. Встреча выпускников. Да я могу вас могу. Сун чидвал сумаха. Что, переживал? Алейкум салам, мажуа, хасан. صدقتي ده عديتي ده موي الحمد لله ديدواك شو يا دعشتو هوا شو هوين ده راح قصار приглас قصار Куда да, доли? Хасан, 2 секунды, подожди. Сейчас быстро. Прыгай. интернет чуть зайду Прыгай. حتى سكيور صحيح Давай. Эйла, мы сейчас это высадку сделаем, сдохнемся тут. Без парашюта спрыгнем сейчас. подарки че сили че ханде Ne, that's Şili moре вылахтыш. Причем тут море? Я сили море عايشين ماشي ماشي О, Мухаммад Илайо. Ой, бля. Согласен с этим. Что не было? Вот согласен. Ну, чё себе. Тоже да. Какая-то... Почему? Согласен. وشي دي ده А вот уж жви. Сосед идут, выключи, что? Соседний зайду. Я за тобой наблюдаю. ну баги игр. Сейчас я как Рэмбо буду играть. Хала. Вот хаешь. Так, смотри. Ага, где ты? Ладно, спрятался. Не готов я с тобой воевать.
Реакцию говорил, отца. Я. Это новая мышка Буди. Молодой, Да. молодой. Это новая мышка, Буди. Это новая мышка, Буди. Это новая мышка. Так, Яндекс заходим. Прогноз. Завтра снег. Нихуя. Послезавтра +8, послезавтра +10, потом дождь, потом снег, потом не снег, потом... Бля, парни ломит, ули среду качет погоду школы более. Так, куда же вал, сказанцы? Я вот улов хочет. Траншеет, а что есть? Вал пошло божу из лоху. Ой, из дамасулу из. Тем. Квартир. А? Ай, что магазин, халуй, вянш, минуты мюлю, я так докчу. Согутый. А Москва. Ой, да, магаз просто так. Дошел, да? Дождь. Что скоро собрал вся квартиру, он открытый. Садила, стариканцы. Особо дело. Квартиру, ерунда, это. Вот. О, бомбер, малу. О, Нормально. лока сагу. Ага. Соседний здание, чего? Расшанем, может? Да, делаешь. Почти лут я вянул. Почти уже закончил. Я раб посмотрим, дерьмо, могат. И слева, и справа. ماذا أرقص من حوري كيس دودر هم شور باقي تسوي ضد والشر وعبروها مدخول عندي واحد Магаовицы нет. Что ты его так ненавидишь? Понтия жвалом за машин тесты. Понтия жвал отвлекать, жвал шаловать. Сагом вару. Там что? Мага хармуала. Машин там все. Хотя он здесь мага хармуала. اصبر دعديها على الحامي اللوت يا ولدي مش ولا تاشتها اللوت يا ملك واشت جالس калаш и патроны ждали абар хейжа ждали патроны что абар хейжа ай большой семье جيم ما تعيط المواضيع جيم جيمي المقام على جيش خلاص أما نوها واقع نوها جاب خوش الواضح صدا الله وياها جيم يا شو كذا خلينا جيم لما نجي بدوي لوتو ذاك ذا ولدي تو بيشو
Uzmanlar залутают меня вообще. Сумки тут тоже. Ага, ваша. Колледж. Колледж, да? Окей. Мала курочка. Здесь где? Где? Да, лево, сулак я отвал. Стул? Да. Я, таша стул. Ой, вообще. Халлову первый-то. Спортзале, актовый зал. Звиз. Окей, вот сердце. ما حاجة كتير بس على العكس بالله كذا تقول Rustam full yolda. Evet. ما هو الصم مش بوقبة حوها وكان حينطوا اليوم. Да, жизнь она такая, привыкаемая. بس يبغى شو ذي؟ هذا يثبت تتشا أي أصلا شو وشكول أورا كت أختشافن. أيوة أي جو. بس شون مش عندو جلوبوس بيدا كوابو شو. بدرس أبغى تيجي جسم. مش نقول ايش Да. Ух, территория-то не голос. ترى إشراك هاي لا. Да, сыграешь, пожалуйста. Аллахчи, мужчин порыш. حيوالي جا دواء كوش خش. كل البرج دبوا أخي. Бог. هذا مثل أي. يلك смысл تأمر مع الجميع. اي ديك باش Ва. حولوسا هذا كده Шалава, мчала. Oldu. Ну, чай есть. А то ждишь? Ну, чай было так. حتى دوسة. Кола есть. А что нет у телефона? Устом без детства, мага, узату.
ودمج دي يقدر دمج دي. вижу. داو. الشيء там مش بموت. انت هقول ورش ولا؟ دي دقطع. От أول جول حواليها شقة واج لاتشا الشكولة عجل سوقه ثم حط واج لا ودش بعدين يلا شو عصير رستم حبيبي حطوهم هيقول متشافه يا خلص. بلا спалили он меня походу. Adrian söylemiş. أحتى دربين شكولة شتورم بيلاري تحمدي إجدار ده هاي تدار. حسن كروش حسن حتشوف بعت عنده حسن تحمي عنده حبها انسي كروش سليت درا ليش شو سقوا اخواتي اشتاد ده يطيمنا يبوي Yine. темный. Я на время отключаюсь. Давай. Готово. فت темный ютубе фت. يا حمد أحسن تعرف بدوس نحكي واسع بيزوس شو انترست. حمد إنه رأيون حياة يعني سيلش. شو اللي بقول يا مجرمون. حنو فدي عندي على. رمضان واشك مكتوي وسيلي وتسالي. في عنده. أبسط جدوي عنده غريب. شو working أنا قاعد دوق سلام لان. هو يونس بيكوي. ممكن أعرف كلهم. هو قاعد دوق هو. ويش هو بيجي حاضر تشوف هو. ما تيمي حلو. و؟ بيجي مش عارف يا ترويد الغوفير الموفير صوت عدو متى الأخرى؟ ناتشكولا. اتشكولا. كله. Der Schiedsrichter Stream. Also بعد ستريم ايش ستريم؟ نفسه يدرس ستريم. لا ستريم جديد. Toch BW, press motors. Ja, قدر 35 человек. Серьезно я? سيالسة قف. واحد أبتها بشوة هذا يا أخي سحوت بيشاتو تشيبته. ايش؟ سؤال اقعد وقت رازي. لا عوض وش ده؟ فيه ايه يحتاج شيء يقول مش توصلش بنخبر. تريك شوات. كافي من كافي.
умудряется. ولا школу дохай. Вала школе вариант ахча тем более. Вообще домой. ولا Бага цик бахнаш. Там вообще вариант нет. Что, модер? Давай. А разный, блин. Да, вообще, вот, Юра, начал. sabır. هو سجيها صح. ايش المولي مش سق بي يعني مثلا. Soğuk şu şansak. الحمد لله حسن سووه اي الكورة عشان تسليح سوونا قامات لقيها وجي روجيس وقت Ратуха мяться. Я вижу их. روحوا سكولا. Соч нахбо. أرسنال вот دي Дух боишь. На ты мразь. Одного успел. هاي جاي اقعد. شيء هو. باظ اطفش. لا أزل خلاص أكيد شوال مش والله كم بواتش ستريم من خبرونا Какие стримеры, такой стрингер, я. Такие стримеры, такой три. Какой стример, такой стринг. Да. Нас там не видно, это тебя там видно, Рустам. Не, я-то нормально там. Одного загасил, второго загасил. Их четверо было. Вообще, хатвада 50 человек. А что, бля, слева, справа. Чтоб вообще будь еще види. Я там одного загасил. А я-то не могу. Дари барби види. Асан, то аж делаешь мага, короче, я тут троих сейчас сделал, сейчас четвертого сейчас сделаю, выйду я. Вот Значит, блядь, ты ложка вафли. Самый штишер, ходит, я. Ай, Рустам. Самый. Валикум. Герой войны, герой. Герой со струна. Короче, бля, вот عمود ايش سووا وات حطواش اس شورت ده ولا شيء كوتر عكس سماوة. اكيد تقدر سبي اسكي شغال تبي ولا ام 16 دولار بقى اصل اسكي ضيعت سوزون ام قاعد يتشاور يقي كومنت راسته يعني وعربي عربي عربي الشهتي تعمل وصوت الموسم عربي تاخذ دوق على الأول وليس الدوق على
Bak bitsum ajuz bu istori juts. Chico, basta, ahora. Hadi alırız diyor o. Normal hadi izleriz diyor o söyleyen. Tamam. Ha. هذا كويس جي كود جي حماش توا خدي Kaç yaptı? Нагрузки же имеется. Просто да, Rustam. качать, ты же уматься отстал. Ve streç maçı ve. Хуан. Falan mukvar solum hayır. هاي في ليه يرمو هنوم ستوري في مس когда Ты. встречу مس ваша петя. تلو عاتي حاضر نقص عجل كده السلام عليكم ورحمة وبركاته حجل سوى أزدوي سلطان سدينا عشت أدليتك وعش كتيت في حال دل شيني دار دولي بي دول شو سدي عشت أدليت دوال ديت لم دخيت أحد أصحاب يافتي отцу يوخ حطوا ميجي с телефон يوخ كيسك واقع مورس يوخ بس تدي راش تليفون جيتا مو او سلطان سلطيا سلطان ما تعرف تذكرها Последняя встреча, чем телефон термин. Последняя встреча, هو Ах ты. А после этого اسخن فوق Постоянно есть ас. постоянно سووا узбеки سوق بدي استياهت سو خسخة تتسيل مش أداشو. وأول ما قطعا زيت ودقيقة سيسي آخر محاور ديت. ايه فندن ليش يا دوفو دو شايف انا دو. название ديك чай خنا ديك سيرن مشكلة يا كل чай خنا غوت чай аж مول فوت подожди ودوت شكلي ليتش ناس عاملين ليتش خلهم خلهم تشوف. خلص وانت واحد ليتش اسفه هو суши ديك яйц يا اخي يرتو سوشي да просто разум я здорово Abi. Abi زي ما تواجه. на داخل август Скоро. Это будет скоро. Ваш орел. северный дохуй Салатка. давай северный عيان كابوكا دو سيري موجود عادي تواقع Это будет скоро. Это будет скоро. شو واقع شو واقع عربي في هذا وين تمس واحد شاشلك مسدود подписываются شاشلكم أزدوت دروان. شو حميوت. خزران عربي вот все замотано короче Да. эти слова мы тебя вспомним как только Осман, магаз аэропорт сейчас как говорят. да вот а условия скорее обычно условия были осман بس حط شوف ود مودري وضري حالهم شيء так вот тёзка شوف ехаем а слушай я не знаю вот ее возраст Yeah. سقف شو ولا ну где же ваши ручки Саса.
Ай, носил ты. У тебя УАЗ, мага. Я гад. Да, ага. Другие киrs. Арбиз табуаш, да? Ай, ايش بط اجازة. Блядь, я хуй. سووا متشهرين. أول ساعة حتوت دخل على واحد شيء هو ولا. شو وش؟ هو مستمع. ضروري подпортить сам, а Лаура шел. С этой стороны вон, حول شو حد هواه. Мага, держись. حشوال. Держись, Мага, сейчас я подлутаюсь. Асан, حاول تلاقيهم. Хорош. أول واو كذا. Шо Лаура мчал? ايه ده صادق. عوض فيس. ورستم. Сиди, на. Мчалось. Утяжку. Блядь, у Шумиха вот так нам, блядь, точно только борьбы. ازوع بدأ. Как он вещит. حربي. أحد هو. После нас патронов, да? Его. Бля, патрон. على رستم عديار. ما سوداته بس. خطوة عشان عوضت والله بقى أحسن من يصير عوضت ورا سبعة. Там закрылся два. والله تو طول. Блядь, Рустам. Да. Сейчас, бля, мы духом. Господи, налей. Лук порж. Последний, набей нафиг, я. ما ساقني ورور. Ащи, вино. Короче, так ног теперь вожу, о, добить тоже. سأزينه. ازين ورور. دوك برج. Лук порж. Апасыч лук порж. Тол порж صار بيت. Крайний дом лиц. Тол порж. Здесь, да, син дом валится, тол порж. Да, дом, да? Ага, через дом. Ханзерстон, походу. عربي الون شكاك هونك ايش تطلب اهو والله ايه سعواشة. Граната нет? Хорош. Последних ногу нас прикинь.
عسى ماجا اوزوس عبالي حارو готовчик готовит. حسن جان غري حواصل عرفت طيب ولا مجوك يدون Артем диким бявыш, немножко не повезло. Чапатон бявыш. هذا تعبروني تعب يا رسولي هي هذا الرجال ولا صوت على مجي واش كم برموت готово. حتى هو مضبط في بركش 27 مشكلة 24 24 на 7 говорит, что мы слава сказали. 24 на 7. Это же не цифры, говорит. Одну банану утром, 2 банана днем, 3 банана вечером. والله يا بوي بوي سني روخنا Нас ждет Вальгалла. Последний бой этого мира. Вы что, хотите жить вечно? Jorpal. Gustav. Oh. Was kommt? Es wird Hanise. Окей, wacht. Счет. Воскресенье. Или понедельник. Сара вау, Мухаммад Сандали. Нет, Сан Хаддатху Мухаммад как раз
محمد فوق الدعس. Худовый целый, да? Ну. Офигеть, да, обязательно ловить. Biz burada. Sen doğmak Muhammed. Mesut. Bu domir bu çağır. Hadi Allah hadi yakışın dönme hala hadi. Что крылом дох. Hadi su hoş yıkayın da. بقت يرشم دومك حتى اخر النت تبعك مش كيف دومك ثم يجي عصر يا قول يلا Mücadele etmez. دومك كبر ناحية لحاله حبيب تواشي يعني Ну как акосунuz походу. Сам слышишь меня, я. Yenene ne oldu? Ana olur abi ne olacak? Baga ol вот сахалы. Да вот. Анжар того дукон слева вот трясмон слева того وضع جام واقف وضع داوود يلا تيشرت لا عليه داوود استقملي والله حتى بالازليه ايوه عوضهم ضعف. Sergi şertler usta. Ne? Sen var ya po. Hamit serkası. Tamam mı? Sabır diyor. Bence lehtidir. Калаш патрон надо. О, что-то. И на первом. Harbi Mahmut hasar doşan. Сейчас вот таком пойдем. Алло вот. Mıça. Рвут. Озон. Чего Ася? Sağlarsa. Боль. Сейчас я в домик. Стоп, Рустам. А, Ты ж дальше отылся, выемки, вот выемкач. гранат чуку скицанец. Ай, хамдат чанчы гранат касышы. Да. А тогда что, сунса, мелтаса гранат чанка. Удачно ты с чем? Маша, во. А как дальше, что, хамелтаса гранат. Неудачно, а?
Ja, tamam. عادي دقت عم بتشك بيت كتقيت Ничего. بوش Вот сейчас начнется. твою мать Mustafa salla. Вот попал. Да, вы. يا دي أحيننا هذه أنا بلا مش ويا Вот куртки. شو صح شو О, че? حوش بيرتك وزع لقي نار حاره وقول لا شو بعد بيده تحت صح Блять, вот урод. Вот же чурался. بلا شو حتحولي إذا Не, вот. Нормально. Собака. Соседнего дома, блядь, прикинь. Man sind und ich heiße Geschlechter, oder? Ай, что ж хашта сердца, флутца. Поджечь, вот. И что? Это хас, добить его. Может просто упи его. Может жалится. Жалится мне, да, что уж إذا حابب تحكيتها. جالسة قدرها. تشي حسن تشي. حبود ما تصوت عليك أتعز بوز بوها ساندون مو قصرس أشهد بلي نيس كيف كذا لازم تسوى ها؟ تسوى Not a lot stuff. Нечистых рук дело у него было. Эйтан. Эйтан. Ram, ja, goa. Det gör Ram, кадилов наш президент. Что можешь?
И Рамзан начал разъезжать по Ингушетии, тому тем, кто его извозит туда, Яндию публично извинился там, туда-сюда, короче. Он Карбулаки извинился ханом, он дави ахук муали аллах, да отцу, что хамди азалай. Погору, арвян, нах дабахиттан, да мохтавиз, нах да хайда, шорт нах мухабби. Ни хера да, сум, ты глаз не надо. إرشك الريون حياة أزوج عش قمع وزدون وقت حنتجي تاك حما مش تحشر ميتنج يجي مش تحشر أزوج لا لا هرش تاني ويك قم حين حمقل يدي أقل وين سبينو وداري جورش إيش بك قدرتش كسجل واحد فحما مجدة كدرة تشي блядь, Раска, ачебях, там, пиш, вдынет мели пушка, шамаш наряд, айтин, гэриш как делал, да, шуба? Так, именно Российская Федерация, там поддержка есть, гэриш, шпак, я удер поголовный. Удер конкретно. Не. Узбих. يا عايدك دي خلاص دوغلو اي سون صافوجي ميا ده حلوته شنو هو شو هي تعني غير قوسل شيء بابرات ايام لي Ранен olduğum toslusu. يقدر هو بيتشوه كشف اي شي دي دغدع مشاهير سنز اوفتما اي ووج لاتسو فيديو تزعول رزو شنو وش حاتشويرهم شي وش راش حياتك عيني نقطع بلا متشنيرتش ديترس شنو بلا عربي حسوس حتى واضح قدامي علي حتى اقوى صور حتى تانشي اخ بين ورسته دوم حديها دوم العش وضر بلام شو قاعد Показать, я ж понял. Вот, oui. دقاهم توجه حاتي ساعتي يا ور قول خود كلاش حي تعق القصن من هات التاوت
7 Due. ما نقول بقى تعود اوصل دقيقة فاشتة ساعة هي امشي ستاس حقيقة باترون عشتوك جاب ولا شو هذا ما نقول في عوص شو ما نقول فيك عوص ولي ديك ارباهم. ما نقول بيم بنت ساعة ودرس كان نيش تواس ايش سووا شو سكت عواش شو بضحوا كيف وصلت بيحكي ليش لا ما ندري اي اوتومات حيته برجوك حتشول يا ولد شفت شو هذا بالعكي يعو تاك شوتينج نابو بيت نابو شيء وسمو شوي بكا قوة ايه يا مولى لودي حماش شو ما هنقول يخلع السلام عليكم. وعليكم السلام. واش واش يا هلا شو قصدك؟ نورمال قال لي شيء جنرها شوي جنرها شوي. مش اقوس بالله هم بوشة надальный от нас на 115. дальняки, да? Да, дальняки. командировать الثاني откомандировать только. وام دي وهاور Командировка. Хамам будут обязательно. Боги. ах да Вот, много. Хасан, легко. деньги money Изма, слушай, гад. Что-то нежданка какая-то пошла. Странная тема. Однако. ايش هذا ابوي حاجه حكي والله راح عربي هميشه عطوا شد يو كار приобрел кто-то, да? Ох, чё. Ох, чили. سلام آقا شغمليلا Ага, з дома тяжко, голодуха, лапти, з дома тяжко, галшко, муло, тяжко. مستعوش يا واحد مستعوش خلاص. اي حبيبي Услышал он. ده مش قال لا تصدقوا اشي بالله ترى البرودي كيو جاغور مو اختي No, البدو. عدل داشوا الفاوي بيجوار صبر البو Не, дикор, мол мучал, дикор. Вела, помощь. شو شيء عنده ام باشتري موبايل مثلا Давай. Давай. Криво, криво, я мудрец.
Большой. Через дорогу был. Ёс! Да. Прицел костюм долбаный, блядь. Калаш, я разом, бля, вообще без разброса, без ничего, бля, диким место. К остановке подъехал автобус, в нем сидело 7 человек. Şeyden dolça. На следующей остановке зашло 5 человек и вышло 4 человека. Читала? На следующей остановке вышел 1 человек и зашло 5 человек. На следующей остановке вышло 3 человека и никто не зашел. Вопрос: сколько было остановок? Чё-то долго мы загружаемся. خير سكعب مشروع. Смотри, в школе бахваш. Flipper küçülüyor şuraya. Hadi ya. Özda diyeler, kuruş hat diyeler. Липовка, не липовка. Сколько парашютов там оскорбилось. Бля, документально не нужно. Вот. Асан, мага. Чё, блин? Держитесь. Tatlıosun tabii tatlı. Тварь такая.
Görgüç kardeş. Да, амбитер. И на долго. Ашида, блядь, нису, блядь. Загрузиться, да, да, цигерджу. الذي هذه هي قوة هذا ده وش عصام ده مين أوتو ما قاشته doch gaan dat is één geëerd بولات قلت حتى اوت لو صرستا حتى سونيسو هي ازواج خشي الاقوش نيسي ام كنت عتخيل تعال بيتي يا جماعه يا ورا بولات Что не делать? عزام بطر عبيتك حيات نزرور فداج اليوم بيتو تو داور عساد وتو يعني تساعد عقيد بول يا ورا شي دي فوق خد بيت خد بيت يا Ага, я. Ага, я. Ползать тяжело, так. Видел, ползать тяжело, справа. Все. Дау. Чего? Ничем больше, оружие здесь. قلعوا توقع طلع Хорош. هذا أول يا أدي نوشتو Вот. Хорош. Я ваше все. Ай, кого? Аптечка боль камять. Во. Вот тут, бахнем.
патрон, да? Забери его. Двухстволники, а? شو بدك تنزلي حتى؟ أداخي شرطة معصب لسه شكل بلد صار حتى يشم بلد ما بطرنا عوش دي دقد على الواقع ده لازم بلد رستم دكتور سو مش قصر عتيه ود ودش تعالى سامين شيء استرتيا ديلا تيرو از برونيك ترى полный жизнь уже бля Рустам как приман полз бля там дик беру эти дела Да. Аби готов. بلا متصورات فيديو اول أنا вообще ракет сгерди. Глушите лачкач, а дики şu an. Бери. اول انا ادري سمعت وقت تدبب يريح امسح حلو قريب تدبب وش شو داعي удерживать конкретно макрос теперь кола отъезжает тебе дорога пусть Моча дохла, моча. Sevin. Severli. حلو هذا هي تراس تعقوس طبعا أول تميت كده عقوس له دريج عقوس عقوس له ده هذا سينيو ميت عقوس له دريج قريبا عقوس له هو في هاي السبيل شو بيني فكرة واحدة تعود ده حاول أهتهم حد ميت عقوس رستم تبيت كسائد مش رستم حاول كان دلي يعني رستم وجد اسحب اما وين يدش حواج وين شو они عقصوا هو обязательно оно мне надо ну нахер ну ты видел يعني ну нахер ну ты видел بس باتك حقيقي شو هذا
Полтис хasta. Нормально все будет, расслабься ты. Арби, у тебя за хвостом, ну, один человек. У тебя тоже за хвостом. Короче, у нас много тут рядом. Вот, чувак. Один убежал, один здесь рядом, в соседнем доме. Короче, они все здесь. Все тут. مرتام حورزو حبيبي. Вот. ود مودر يا كل يوم. Он не творческий. خشوا نتقابل مش محمد تعالي. Видите, كده. Едем. Мочал, не фева. Че ушам не фева. Мочал. Чего? Цап машин тур. Да, тема, что ты опасен, Халид. Уз, от герт автоматически хочешь? Красный дом. Рядышком. Вот занял вот. Где ты видишь? У них и واحد دلشي. Табор, пока мало. Сан, не лезь на него. Иди. Дальний домашний шаурма. شيء بقول بعير. بعد. شو ماشي غير وز. ما راح الاول شاورهم تعال. Да бахап, тяжело. Не расслабляемся, их хомячу. А дальний домашний сигнал лежит. На дальняк. Малу. Это. Без паники. ده حول ده اول مش I'm Taiwan. Может, خلطة اللو. Hello, Sasuke. Якуян, да? Урма. Ого. Во. O doме o da dehavu. Чего? O şaka dome o şuna. Сейчас я выманю. Герц ходят по убушаться. لقيتها شاس. Abi hani хилал дом учусь. O dom uçup zoma keşko. İzveyn dama da dibu taş. Çuçu.
А сюда теперь. Ну, хаос, что один напротив, там тоже упадет. Синдер, да? Да, если не решил. Sochiliyor şu an. Hasan nok stuluyorsun. Tower. Блядь, мы мышки это разувать. Aşağıda böyle ağzmış yapma hakkım böyle. اقلب ايراز بولي حتى يدوش يعني بعد شيء وش عاش عارف وش عاش الضوء دبي فيه شقيها Покоцан, ладно, покоцан, вот авар, вон. Остан сейчас вон. Так, вон, остан, банку вон. Вот сработал дурма. А вот ты ласиха. أول أياش فيكتور شاش از فيكتور داتوك جو تر از اوزي تي عوض صوتو بل بخبي باترون تي ابو يا باندت او يا جيسو حيو تيستو ده شنو Панда того ворс. Это понятно. 100%. Шайство. Это стандарт, он ведут. ناتيجة أنا بخرج خدش بخرج ده شو هو بولك كيش ماشي نيو тоже вообще так бить фонарь سوق دون بنتش أبتشك ماذا سبولك كيو Алца. Здорово, станете. Касатас. Давай. Так, тогда. Дома заутаны. Все поутано. Верм лутте домой. Аз лутте. Второй бронежилет еще. تخوت مشاي وقت تخوت تخوت انا واحد او دمار في شعب هذا بابل
Да, следующий зона вот такие. Тут, наверное, Чхажгури, Арса. А. Саца хамбат. Хамбат, я жду хамбат. Четыре икс есть что ли? А, ёлы. Есть. Мини мейкер. Че там? Поехали. Че стало? глушак, поля, автомат. Oba, alacă, bă, ce asta.
Отошли от 4. Бак больше? Ага. ولا متيوس فلوس هو فيشه Ну сейчас. Ага. رقي جود ولا نفرات الناس تبريك الفيسكات Аптечки. Только М кушаем, аптечки. Патрон. كويس М. واضح Так я похож взял. Так я... Мгм. Это первый него. Мгм. О, как это здесь обходит. Верно. Вот что-то я вспомнил. Вот там. Ага. Я понял. Вот он. وانت تقول Ну. Вот. Tabii ki o tabii fazla. Oo bu daha tabii. Tá bom. Tem gato? Boa! Lá, ó, o Izão, o Viadão tá. كاسيو هي هذا بلا حديد Плюс митинг, вот там вот. Не. А? Ты? Время. Шлем, шлем. Шлем, а? Подвинул, вытял. Оз, мазал. É, falou os orcs. Да, вау. Boa, é. Tá um orc. هاي تعبتك حيالله مستاهل Ну. Патроны видишь, а на М-ку. А? Мага, владели патрон. должен بتشير ابتك На, берем аптечки. هذا لا تقبط تضرب عليه زي برودك سو حيال زي برودك كاتشر Ну, а вы, Магомед. А, вы можете хотели видеть, значит, транспорт все ушли, зон гянет. Что получается, да? Да. Асан, она удерживает. Асан. Ты, а вы, Мич? يا МК. امتى Лежа,
А едешь, МК едешь на фрегат? Едь. Их лучше, едь. А патроны жди что-то. Семерку жди. Семерку, сук, душу, она дал душу. Ну, семерку. Ну, там сходи тебе аптечки. Ица, суги. Вот модели. А, знал еще 50 патронов, 70, да. Бронжилет, дарите. Бронжилет, ради кажется. Патроны жди. Лес толстый патрон. А я жду. Яр, нахуй حد. Дроп, нахуй баш. Уничтожить. Он приехал, блин. Дали, зони, фигна. А что, дали. А мост занять, то есть, надо их дать, ты точно, прикинь, они хотят мост занять. Надо взять комбат. Сейцер мост, да? Не сейцер, да. Allah bata shelter bir dur bata. Şehir zayiyetsiz bu muhat. Kınç oldu hadi da dolu bir yaska. Хыч хоз, зачем? Оз вады хышы бе. Сводишь за него с края. Зоне вады. Нам не обязательно по воде надо. А я же бабой виаля раз. Да нет, а Аллах ух сейчас полный правда. Да хыч гарно, ба. Ну да, время есть. Время пас. Bля, шот стиля. Дроп hayırlıyla. Дроп мчать зира. Аве ми ач, брата, да лабо чуть комек аве. А всем когда уйдёшь, аве ми. Пулемет, Есть что? А есть пулемет? А есть что, есть. Шлем личи, шлем теперь. Шлем ми. Шлем говорится, да. Хорошо, туда. في ساعة تكون نشو عن زوال دعشو الدولشو. Да, звонит, а что долго кигером бля, пацаны. Щит, бля, мы чай halzon. Шо дейт, короче. Да. Да. Давай, побежим. По левой. Так, не знаю. Скандал, халдер, домик, на батма, старый да. Да, надо было сразу бежать, да? Да, про зону вообще забили. Сколько там, 7 секунд, а. Тут никакой болик не поможет.
Tutto tanto muito. شوكولاتة شوكولاتة. اوف شوي مشكلة صار مشكلة. انا كاش شو كان وصلوا هلا. يا ماجا. ساعات فيش حنكون شو حاجة. أخواتش حتى مش تو هلا يجينا هلا. لا. لا متوازن فيه. والله وعشت يلوتر قصاب والله. دعني أندر ضدوه ويسرازو ويشتري مواد بيش. Spremo da وقت قواسة. هنا طرم واحد كذا. مرسل تجهنه ثلاثة. давай боёк شو. خلي خير عضلات يعني مش أكتر سيش كتابو دعوات كعضلات فتوم وجو. خل صوتوا عم مستقبل يا بعرف أخي حتى يهميش. مستر زين. ليمو هو كان. أنا يوار فيتامين سي. مش حاجة حتى. أوف. Чема маслашу соло. قوانا عم قوان عشت ده ظلم أدني. قوان حدو يا هو يا. وور بعد يا حدو صراحة. حيبون شيء حيبون. شيت يا شيخ. لا وور بارسل حول ما جاء سلطان عربي حول. هذا هو بس خروجات. اوف طيب ولا افريقي سملت ارشد هذا اللي بصراحه يا эндофрин сын великого Мундофрина. Коста. Да. Большой кушак, и на. Пожалуйста. Ты у нас теперь хуёт. А эти по бокам твои яйца. Когда хуй плохо ёрга, страшно, ее яйца сморщиваются. Тогда. Вот на моем пистолете написано Desert Eagle калибр 45 торцев налёт. Desert Eagle, 7,65. Ненавижу ёбаных цыган, А на твоем написано муляж, дубликат. Борис, Борис! Бориса, машин, ты яка, Борис хуй попадёшь, а ودنيت ملو مشين يا اخي بوريس هليك لا تخيل شوار ذاك عن توصي الكلاشي طيوان سوچو ميلا وش كوا تقوي سجيو تبشوي طيب مش تحتاج هذا حبيبي انفورماتيا شين اشهد لا هنا عاوز شوي من شايته حنين لقيت خوضه يا
الحنين سون Информацию جوايت. Нет, мы чарец. Сум. Нет, опять что? Я устал хочу. توقع حكي ما هو. قلت ايش هو؟ ولا ابتيش كويس ساعة اخذ عود يا نه بيوت كان. نه بيوت عطوس. اديابه بو شو لو تاش تقري حوان. و اسخط وشي وهم. اختي. دальнёж. Вот, спокойно начал. Да я лу тать. специально швид вот. والله اديتي خمدها قدام يا اخي أوه شو؟ ابوه نه باس ما كان أبوي. جو. انا وینچستر çok boring. Винчестер, да? رستم صدق نوريتش هذا يخبرز. Ну, حسن حنك الله احمد من بلا ميستيك الله شي دي دق ده لا كرة الله عشان الله حسن يا اخي كور ديك او ده ورا هاتشالر شالر هو. اصلا شيء واه هو. شوفه من الموت شو там بيجمع؟ нравится. Двухстволки нехорошая идея. Сам держись. подул нос еще чихал. هندخل سلاح واحد. قدامي ريش. طبعا تقوى فوق بلد هذا المود. لا سبعة غير موت. واوتوبوس ايش شوارع. Где ж ты был-то? Сукин сын. انا عبيت تصحوش عبيت وصبيتو خيوز بالله. وسكرتها يا اخي واير حسن اوتوبوس ايش شوارع يديك كويس. حسن اوز حتوض واحد بعد وين حسن. هذا شو شو ار1 هو تحكي انا بيرتاش انظر زغدي هتصوت صح شو واحد بيرتاش اوكي جو
Хазарон. Сзади выхожу. Я шквар вон. Он тебя услышал. Aşağıda. Olmuş diye daha verdi. Şunu olmuş diye daha verdi böyle. İnternet bahsi diyor. Haydi bu adam bitti. İyi lan Красавчик. إذا إنترنت دي هاي حمي. Да. Да, смотри. دي أشد بولا شد عليه هنا شاب بولا ضروري قطع. إيه خلاص. خلاص. حاول تروح في هدايا يجي هدا وين أوتوبوس موسى. أوتوبوس 5 دقيقة وسط. جزء. ومكر جزء تام شاف مكعب. دبيته. Чего? Аж вырубись, вон сразу. Вырубись, смотря, да? Азмар, вон. Аж высоко. Вот дома, опять когда говорил. Смотри. Может быть, со школы. Да, он скорее всего его не убил, он там к нему за дом забежал. يا كريم давай быстрее غلط عيوه. Давай быстрее. ده تا باس عداش هو بعدش هو هوار. 9. ما حل الله. اي وحسن صوت خوان زيادة العافية دي في светы проводки проводки ديالي عندها تقن وعشتة دولي انت الطني ديالك واجد معبد ساو عشكك يجو سيام دي تياسو الطني ديالك واجد سيدو اخ ويدا نزان شيخنا ايه وي شيخنا دوش مدي وديت بندين короче قاسوش دوي بندين شيخنا دوي وتبندين لك صراحة تصدق دي حسوش حواخ يا حنزاني وعلى بيتي سوشنتك حلوت سويت حايز دي حوتك حتوات تيجي بي شيخنا على دوخ نبه عشان نبه كيجر بيعفس الروش برجش دي هاي بال ويا ها واسطة صفوا بوقت كوماندير كومانديروك يوهود جوا حفيز أفضل ديني شيخنا دوخة شو دي واو بسيد وقت يا خلاص بندين مش دوخة شيخ ما قاعد تسوي موج جوات يروح короче واحد تسوي في بندين عايز محمد وحتى ايوه بندين كاتش دينو штакач ويزي صار بندين قام فضوي يا اخي قام صوت وقت يا اسحو سو دوس مي دديتي باشتي دوس مي بالخل يجوسو طيب هو صوت حول لا تشيمر حبيز بلي تشيمر صوت حول لا السلطان قاعد اي ادى صوتها شو دواد لا قام هوش دوي короче قام созвонимся
Да, док сучасько, космі цаху гуяс, ах сушахиш гукшо. Все, давай, ассаламу алейкум. Вай, Александр, бистя. Все. Ну, без дела.